sira, agora daudaun ha'u iha munisípiu Likisá, suku Motaulun, aldeia Kaitehu. Agora daudaun ha'u hamutuk ho família avó Domingos no mós avó Madalena. Espera katak ohin loron iha ne'e ha'u bele aprende buat foun liuliu kona-ba moris husi sira. Hahán me'e de'it sasoro de'it? Ah, sasoro. Se etu maran entaun modo laiha. Osan mak laiha ka? Osan mak laiha. Osan iha ita bá hola modo. Osan laiha. Agora la hemu kafé ba Sakuru bebak. La'o ho kabun mamuk bá, ne'e ka pasiénsia ona. Fila fali mak sei han. Feli ne'e, loroloron mak ne'e, han laiha, nia fuma de'it, mama de'it, mak ne'e ona. Bosu ona. Semana ya, às vezes la hetan ida. Às vezes fulan ida, fulan ida resin, depois hetan 10 dólar. Semana rua hetan 5 dólar. Ne'e de'it, ne'e para, ne'e mak ne'e ona. Ita han de'it, ne'e. Ida-ne'e mak realidade moris família avó Domingos nian. Saida mak avó Domingos halo hodi bele hatutan sira-nia moris ba loron aban? Keta haluha asiste programa GMN Hadomi, oras tuku 6:30 iha de'it GMN.